ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯡꯖꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛ ꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ꯫ ꯑꯃꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤ ꯄꯣꯠꯂꯣꯏꯐꯝ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯅꯥꯛ ꯌꯦꯠꯇ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯀꯣꯔꯣꯛ ꯑꯣꯠꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯐꯝꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯐꯤꯗꯣꯜ ꯆꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯁꯦꯠꯂꯤꯕ ꯐꯅꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯐꯤ ꯑꯃꯗ ꯊꯣꯡꯗ ꯃꯁꯝꯗꯣ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯃꯔꯤ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯛꯇ ꯋꯥꯟꯊꯒꯗꯕ ꯐꯤꯕꯝꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯇꯧꯔꯕꯗ ꯃꯪꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯐꯦꯔꯦ ꯐꯦꯔꯦ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏ ꯍꯨꯝꯕ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯣ ꯑꯁꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯠꯂꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯁꯨ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯂꯥꯏ ꯎꯔꯕꯒꯨꯝ ꯀꯤꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯗꯤ ꯃꯆꯤꯜꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯅꯣꯛꯃꯤ ꯂꯥꯏꯔꯣꯜ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯃꯪꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯜꯋꯥꯏ ꯇꯧꯕ ꯀꯌా ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯐꯅꯦꯛꯇꯨ ꯐꯠ ꯁꯦꯠꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨꯗ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯁꯤꯟ ꯃꯨꯕ ꯃꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯏ ꯃꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯏꯟꯅꯔꯛꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯦ꯫ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯗꯨꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯝꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯃꯈꯣꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯒꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯣꯟꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕꯗ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ, "ꯍꯩ ꯅꯨꯄꯤ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯊꯣꯡꯗꯨꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯟꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯨꯕꯣ?" ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯅ, "ꯅꯤꯄꯥ, ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ?" ꯇꯣꯝꯆꯧꯅ, "ꯇꯨꯝꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯈꯨꯂꯣꯟꯗꯨꯗ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯁꯥ." ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯗꯨ ꯄꯤꯛꯇ꯭ꯔꯨ ꯄꯤꯛꯅ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤꯅ, "ꯅꯨꯄꯥ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯤꯡꯖꯕ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯝꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯍꯤꯡꯕꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯂꯒꯅꯤ." ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯀꯥꯈꯠꯇꯨꯅ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯀꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯈꯨꯜꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯟꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯃꯝ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯐꯝꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯟꯗꯨꯅ, "ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ, ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯄꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯅꯤ, ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯥꯏꯅꯦ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯃꯄꯥ, ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯤ." ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯟꯗꯨꯅ, "ꯏꯆꯥꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯄꯥꯁꯤ ꯍꯧꯗꯣꯛꯎ꯫ ꯉꯔꯥꯡꯇꯅꯤ ꯅꯄꯥꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯀꯅꯤ, ꯏꯆꯥꯅ ꯊꯣꯡꯕ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯈꯤꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯥꯛꯂꯤꯗꯀꯣ ꯃꯄꯥ." ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯔꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯟꯁꯟꯕꯤꯗꯨꯅ, "ꯌꯥꯔꯦꯁꯤ ꯏꯃꯥ, ꯊꯣꯛꯑꯣ." ꯂꯥꯏꯖ ꯊꯪꯅꯕ ꯈꯨꯜꯗ ꯃꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯄꯣꯛꯆꯕꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯖꯒꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯆꯥꯎꯕꯤꯇꯣꯟ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯏ꯫ "ꯏꯕꯦꯝꯆꯥ, ꯇꯣꯛꯂꯣ, ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯄ ꯎꯔꯒ ꯅꯆꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯔꯅꯦ? ꯏꯋꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯇꯝꯂꯝꯕꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯟꯇꯣꯛꯂꯁꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯦ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ." ꯏꯕꯦꯝꯆꯥꯅ, "ꯏꯅꯝꯃ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ. Narang tani ay gatong lamday da.
hayeng di machagi manakta chatkani hairamliba aduga nong alakpada haugat mandi etana yenglubadadi thawaiga haksanga tongan taduna leiramle inama ayam pendi saubiton mamaudo onsinduna ibema namasin nang amuk na mafam amada puto napagi thauramse sat loisinaba tausi kuina thamba haunadi Laisa mama butap na puthokduna mangolgi machi amada thamlari aduga khunjami yam sangduna ibem saima puroibadubu poloinabagidamak mangtamna purakduna asiba haksangdubu mapai oina paiduna thamliba singmathak aduda thangkatladuna mai koiba horei mapuroibagi haksangda mai suba horakpaduda ibem sa mainungduda songsandida khakduna kapli mitkopsida ngasay makai ihang na layramba atya dusu nong puba laysil kaya paisilakduna atya pumba mamsinki matawduda poloy yauriba ahal angang nubi pumba kuina laytharamda prap chanaki lehawdaba yadaba makoy kharakak lehawi makoy kharakak ngairaba matamsida ngasaydagi mangduna layramba nongdusu akhak arawga loina na maimit khangdana jam tarakli nongduna kanna taraklabada saklamliba maidu sumudkri haksangdudi tumba natri tangkhay muktang sakpada ngairi lehawriba nipa makoy kharadu asumna hainay ludrona nong si sumatang sadi ha haksang si sutunglam kiroy kamdaw ni sida ayuk ni haijabagi wani nong mangwasina namidanga sapmana na mamla baitya amay baduna asumna sumlaybadi yaroy ni ibong osa noibong haksang si tumnaba muktang honasina naubana nong maraksida maisu chukat ba yaroy kura kamdaw na haksang sibu tumnaba hunagadoribana baitya amay baduna hoy ni ibong wadu susumini adubu nong tay haidana oiriba pibam sida kuina thambadiya phaba oiroina mayam sigi marakta khara kiganba manasu khara singba ibongaw kauba nupa ama yaurammi mayamna sariba wariga si tabiba natti madi nong tarakpani nong khakpa laubagi makolsini poloiribadugi maidu sumutkibaga masadi machi lengba ngamda mamituna koirai laiduna yenglagalai mana sum yenglakpada mai sakpa tangkhay muksalaba siba haksang adu lenglakpagum uri nupado mamito laukthokladuna asiba haksangduda munna yengli haksangdugi manakta musin muba mami kaya masullaybagum urakli ibongo mamito makuna suru noiduna amuk yenglakpadadi mana hoksikta ukiba amuba mami singdu amuk ukidri asiba haksangduda yenglakpada haksang may natangkhay muksakrabaduna manguna nukmi yenglakpagum uri kanna suraman nongdusu khara phathagibaga lairiba makoy singdu khara amana singyon pamda sattuna sing akangba khara lauruduna amuk nauna may hawgattuna poloibadu loisinaba siyemsari adubu ibongo madi hausik magi mamitta ukiba singdu karino achumba oiribra natragana mana khara kiganbaduna wakhalda pangsada sagattuna uribra haidana khalli nongdusu haksang aduna tumlakpaga churamlibadusu tapna lepkhiduna hausikti mayek seng nangan thorakli oloibadusu mapung phana loisinkhiduna mayumda hanarakli aijama sunga sidi lekpa nungaitri hayengdagi oina laklage hairamduna nupa mayumda chatkri saubiton masu ibemsagi manakta phamtharakduna ibemsa ngasigidi ay khoi satlage hayengdagi nasaga nayaga maina sida laizarasani nang kaisu hena khanjinganu ko laikai miyam su lairi ibemsana phani inamma nachal sum laizahuragi shumna laiza masu mane mapuroibaga hankri matam mana sum satkibana numidangi matam yausilakli midang matamoy silakpasida asip hamna mi lekpa khara laknari nupa na hat taruk miyay sa laba mau makoy mari punna makoy tarang ibem sagita lek na banilagliba nupa singdusu manggol da tumlage haida na tumnakri nupi singdu na imong da punna thado na tumli matam su asum masum thengsilakli mi pom na maknungay na tumthanakri
Adubu ibemsa madi mapuroiba kainakhibagi maisakna tumthaba yadana lairi. Mana shumna lairingai makhoigi sakhuma somda kanagumba khara wari sabagum juja taubu makhola matarakli. Tariba makhola sida ibemsa karino khalli. Amuk sumagi wakhal no oirangbani yedana khantokli. Adubu makhola do sum hawalakpugum tawrakpaduda ibemsa mana thangkatuna tari. Marol do di laufam khangde makhoi khara punsinaduna wari sarga nokpugum tawri. Ibemsa magi tuminariba singduda amuk yengli. Makhoi de kaisu tadaba amagom nungaina tumduna lairi. Mana sumna lairingai sakhumda kona masagai mataktagi tarakpagom makoldo ninduna lairi. Ibemsa tauriba matausida fuk hawatuna imungdabu kanana kari tauni kanano haiba khangtoke huranba oiramlabadi khangni khanduna khongthang makhol thokanda sakhum adomda tapna lakli. Mana sakhumgi thongjil hek yaurakpaga ngasaidigi taramliba makhol singado karisu takidri isiksikna laikai. Ibemsa mana sakhum yaurakpadadi kanasu lairamdri. Koirai laiduna yengakpadadi sakhumgi sing pairiba kachinduda mamit arangba anikak mangonda munna yengduna lairibadu ubada ibemsa masinda shu haudungna he. Mana sumna taurabasu mamit anidudi mangonda dumak yengduna lai. Ibemsa magi wakhaldadi uriba mamit anidu haudungni khanduna talibani. Adu machi lengda mangonda adumak yengduna laibadu uraga ibemsa masado khawtaksai. Makholo khara kankanna amuk shu haudungni he shu si haidana makhongdu khajik thinduna tali. Adumna taurabada ngasaidi kachilduda lairamba mit anido tapna mami sangkhibagum mangki. Madudagi ibemsa masado amukki hena kikai. Haudong oirabadi khangduna sienkigadaba yai. Khangduna sienkibadu yai. Adubu sienbagi mahut maning handuna sum lapthokhibagum mangkibaduda imunga simaktada adusu kachilduda kadomda thokribano. Ibemsa masado karino matawkri. Asomdana ketoki yumyai kaduda pairil mapa sapsana masamana thadokduna mamangda maisau hauduna zaiga taubagum makuttuda sieng khara paiduna machilda lairo sonduna mainungduda langsali. Mana sumna tawrakpada ngarangdagi matung inarakhiba amuba thawai mirel singdu makhoigi yunggi mangolgi saijin sayada naptuna lairamba singadu tapna paithoraktuna khulsigi yum singda taibang miyoibana athengamamda mapal thoklakpa ngaiduna lairammi. Thawai mirel khara mana lambi lamjauda hauba upal singda naptuna athengbada halakpa mi ngaiduna lai. Nakalamaromdana ibemsa sakhumduda ngihak leplamduna tumpham semlibaduda laktuna tumba thiamduna lairi. Mana somna lairingai makhoigi yum masomda onsinduna huisingna kaptuna khongba maning mayada mi amani haunaduna tuk senbagi masi miyoy amani na punsinduna wari sabagum na sutari. Ibemsa tumthaba yada tariba makhol singado karino aidana laksin na bakan na khonaduna lairi. Mapala somna na manggolda tumliba nipa singdugi maraktagi khwaidagi kiganba ibang omasu yauri. Ibang omasu sumtumlambadagi manglanda ngasay ayuk poloy famda mana ukhibado urakpadagi masado humang na pungluplup na mikap thoklagli. Ibang masado sorma pi hondo na famlaga ako ibado koiray laydo na yengli. Haugsik tamana ukhiba manglan oirambaduda sorne na tan hontoksay. Mana tumthagi hektaw baga sumang maton polang khuk layribaduda niyo ibagi saban man mamanlip to na layribadu urakli. Ibang karino sidi kanna amubaduda sumun na yengsal. Mana sum yengsel wadadi maga nga saylek palak minakiba nau oy na urakli. Nau bagi saklo lauriba taway miril dusu mana takliba lang sida ibang ture kandona tonggala sum da tap na toki.
Magi hek nakal da tumliba naubadubu hanna yenglamda ibungo masu naubana hingsida thongal thokribasi karino idana tanarakli naubabu kaurubasu taude adumak tanarakli naubugi saglo lauriba thawai mirel dusu magi matungda ibungo na inarakle khangbada nokni tausai ibungo masu apuna ba manapubagum thawai duna chatli khuding innaduna lakli kulgi mang mapa yawrakpada ngasaidigi mamang thangna chalamba naubugi saglo lauriba thawai mirel do mafam khangna mangkhirami thawai duna hek mangkhibaga ibungo masu wakhal khangta tarai kadai duna mana lairiba sidana yengbabadadi ure ngasai ayuk poloi khibagi mai muttuna maital khara mai khuwa ka duna lairibado Mana lairiba si mangni khanglakpada ibungo mamai laiduna yumlom da siena na hotnarakli tuk mamai lai thokpaga siengi hek tawbaga kanagumba mana makhongdu kanna fakhibagum masi lengba fawngamlamdi ibungo magi makhongda phariba si karino khanna yengtharakpadadi uri ngasai mana ukhiba maina tangkhai ma sakpa haukraba siba haksangduna nokni magi makhongda kanna yanduna lairamnibado ibungo madu urubadagi masado mathong maram khangda kanna lauba horai ibungo kana laige aibo mukta kanbiyo kana laige kana lauraba sumana lairiba side lamhangi kolgi iroi loiba lamhang matam masuk thienglaba lamang su oiriba mi poloi famang oiriba sida kanabu laktuna mabu kanbigani adobo ibungo laubadi lepti Mana panakanna laujerabasu magi makhongda yaliba thawai mirel dudi sungtha thadokpagi mahut mana kanna laurubadagi mangadomdagi musin muba kayama satpoi paiboi tawduna thoraklibadu ubada ibungo masado lepi haiba khakta ngairi lengbu oipa fawba ngamkhidri mahangna tuminni hek laikhibaga magi makhongda farambadu thadorakli Hawaii aduna hek thadokhibaga mangadomda lairamliba musin muba kayaduna ibungo mabu koi sankri ibungo adumna tawrakpada mafam aduda wakhal tada laimaida haithaki mahangni hek wakhal tada laimaida haithakhibaga ngasaidigi mangi napiya sungu marakta lotuna lairamba ketuki thoklaktuna ibungo bu makhong paiduna soro singduna mayum tamna puraklari hairaga Makoi yena khadom singselakli yena kha hek yawbaga ketugi na makhutta lairik ama paiduna yamna sathiba thawai amabu kauba horai mana lairol do sonba horakpada yimlo naba singda lairiba hui singduna ketugi hoidon sinduna kaptuna khongba horai anakpada horiba upal pumbasu laimai thekna kanba nungsi sitba makhol thokna tegla kadaba silakli Ketoki na lairiba mafamduda homsilaktuna Ketoki gi mamangda nungsit ado ururung sinduna laikri Ketoki mana lairoldo hik suanba loibaga magi mamangda upsinduna lairamba nungsit ado dagi musin muba miyoiba na wangba sangdagi lep ahumuk hena wangba thawai mireldo thoglakli thawai do ubada Ketoki mamo noksai thawai do na Ketoki da onsenduna Karigino mafam sida ibu kauriba Kari thawdanggidamakno Ketugina He thawai mirel Nangbu aina mafam sida kauribasi Aina tawba thabakta yelakadaba singsi Nangi nasinjak na thaw oizaw haidana kauribani Thawai duna Pai kol sida lairiba mipung koding Aina loina thawai lauragani Ketugina He thawai nangna thawai laugadaba misi kunja khoding ang nati imong ngamadagi miyoy ani ahum lauduna imong ngamada yam labada miyoy amani khaklemhallo aduga kulsida aina maharani yamagum nungay na panba kunja singna aigi ikongda tuduna ima maibi adana kapcha lausabaduni haija nonjabaduni aina pamliba sisu thawai duna Phari adudi nangi apama khuding aina piragani aduga nangna suwaigi apama piba tabani nangi apama aina khangna pigani aina khangi nangbu yakairabadi
nongmagi miyoy ama nanggi nachinjak na tha tamgani haiba adunani aina khunja miyam sidagi nangna apamba khanduna nachinjak oijau hairiba aduga miyoy khuding tomna manghanbadi yaroi aina yare hairaba matamda aigi imari oiriba ipuroibabu nanggi nafamda kattuna nangbu aina amuk nahan famda handigi ayaba pigani asumna ketoki maga thawai adugana wari saribadasu ahingda mikap thoklaktuna makhong hamningi haidana maninglomda lakpa tomsauna tarami tomsau mapukningda asumna khanjai oh aigi nupisi asi yauna phattaba oiriko ainadi mabu mamitta macha usadri awaba kharata oirabasu kaukthokpa ngamnaba tausasanu khalloi aduga madi asuk phattaba ai hojik kaidauba tai sumna tomsau manung asaubaga sanglamda imungda parap sanglaktuna tomsinnaduna lei somda ketoki mana ngasai phaduna purakhiba ibungogi makokto kaktuna thawai mirelduda kacharami thawai mireldusu ibungogi ikhengsindu hauna thakladuna ketogida mamit musin muba aniduna yengladuna ai pele amaibi nangi aningba pomba aina thungallagani aduga nangna haikhiba aibu loisinmu numitta nangi imariyama katpa haibadudi kauganu adubu nangna kauduna haidokhiba wa ngaglaktrabadi nangbu oina aina aigi aroiba isinjak itha oigani ketogina he thawai aina haiba adu khak mai pakna tau ngasi phawbada ketoki aina tauge khankhiba thabak amatta taudana toktri mai suppa khiba ngaktani asumna thawai du sunga sigiri hankri ayengdagi khunja singbu otpa naiba haugadabani haiki ketoki masu ibungogi makok yaudraba haksangdu sum thambadi yadabana ibungobu amuk soro singduna puraklaga mangi lambi duda huntok lamduna mana kaisu taudaba amagum mayumda halaktuna tungki tomsau masu tomsinabagi wani tumbadi natti wakhal mon khallibani amuksu khalli magi nupisi tumlingaida mona mensinduna hatlasira aduga mana asumna taururaga magi nupina sanaramba thawai singsina kanana loisinbigani amuk khalli magi nupibu hatpa haibasi khulsibu kuntak lansi hannaba lambi yatpaga chap mani haidana khalli ayingsima tomchau tumdana adumak nongankri somdasu ibiyamcha adumangai numak tumduna nongankri nongalakpada mahai ngangnarakli asi phamda leklamba singdo ibungo leiramdri haidana lainamdi laikai palanti miyoiba ikhoigi manamdi singlo lali haibadoni onthokna su thukri khulsida santokhiba ibungodo ngarang asi phamda ahing lekpa chatkhraga leiramdri thiba khangdri haidana khultuda lairiba yumthong khodingi miwai amam thoglaktuna ibungobu kanna thiri sum thirakpada mangadomda makhoi khara lakpada ure ibungogi makoka masaga tongan taaduna lairibado madu ubada ibungo hagi imung manungdi yengba ngamda mamai mamit khomjenduna kapnari aduga lakliba nipi angangsingdusu khara amadi kibana mafamduda kuina lairamda mayumda khonglei thuna hanaki ibungogi mamai beton masagi piwam kairaba masadubu konduna kapli imagi bungo karino isana tauribasibu hagolose imana nangbu asi phamda lekpa chalu haidana thakibasidi ichagi thawai tharo haidana thakibu oina thoklaba hagolo imagi bungo hagolose nangbu nongmagi imana thongba chak sadrabadi pukthande ima udradi laiba ngamde haibadaine hagolose imana isabu lawba laklibani hagolo ibeton sum kaplambadagi masado wakhal takhidri laimaida longna haithakri machanupi anido sangsilaktuna mama bu ngakhat piduna wakhal tanabu hotnari isanbina ima hogolo karino tawrisibu tachau kaino ima no enina tawrisibu hogolo ima tachau thoi bimadi mabunga mamagana oiriba phibamchi uraga wakhallama tawkri kapkani haiba sukaukre machigi manakta tapna famthaduna ise aikoi mase sorokta tumlisi kaigino
Tasawgi makok si Ada tariga layri isi. Imasi haugatlo hayo. Yumda chatlasi. Tasaw si makok si kahigino. Pugtatliro. Isi, haugatlo hayo imado yumda chatlasi. Ahalamas sang labto na ibiton gimihun yengli. Adobo ibiton mihul pangkidri. Masado aroy bahay bado oy kramali. Ahaldo machil manaw anido da yeng do na wadi hay bangamda nungaita na layri. Nungaiti hayda na hayda badi yadi aduna ahaldo tapni ichan biyamadi toy bidi yeng. Ibe ma, laibak tatamlam labani kantok lasi. Nama amadi nabungi mataw mangamse pangtok na bataw kisi. Teng tadri ngay da. Numit mayum sang dri ngay lusin na bataw si. Kul si karino mataw ring ngarang na handagi. Numirang mapal tok pang namnaroy dawri. Sumna kunja miyam sang do na ibito na madi ibongo asiba haksang do mayum tam na tang do na purakli. Ibongo gi masa tang bayaw riba miyo ising masado sabong laubugum ihay na daba mapawi. Siba masado su yeng luraga akak pa maku aduna yeng luriba mi do da mun na yeng do na layra magum pawi masada. Mayum yauraduna makoy miyam sang do na laytri ba mama amachani gi mataw mangam pangtok pinabahot nari. Toy bi mama amadi mabunggi asiba haksang do na mun na yeng do na lay. Adum na mun na yeng lamlaga kan na lauram do na wakal mangkri. Isan bisen silak do na manaw bu wakal lak na bakan na hot nari. Adwa idal ay riba nupi karasyan silak do na. Toy bi mabu ising ta do na kan na hot nari. Miyam marak aduda ketuki masu yaw riba ni. Ketuki yam na fabi kulasigi damak yam na kanjabi amagi saklo laudo na tap na sang silak do na. Ibe amay san biya kaday nanaw nupigi makoto pirao sida inayeng bigi. Si hayda na toy bibo yeng biba sado na makot payda na wakalak na bani hayda na laywa kaya kamchali. Mana kamli ba laywa do diya tay karisunati. Toy bi mabu wakal soy na ba wairami. Ketuki na kaysu tawra roida wakal kahe na nungaita da na tawrini. Nihak layraga dum wakal taraklani. Toy bisu karisu tawra roy hayra bada layri mamiyam do amuk poloy na basyam sanaki. Tang na ba kuldagi kauruba baitya amay bado ketuki ubada masado karino kang da ba itilamadi pawi. Adubo mahag yam kahe na kang bahay ba amay ba manatabanina kaysu kanjiludi. Asipam sida laibagi mapasa na ruba oirang bani hayda na kantokri. Ketuki hoygi kulsi amay bi amat talayti. Ketuki mana laitin gi maramda kala kang hayda na angang masa na sagalakpa layok tinokpa yawrak pada mangunda kara yang hantahuli. Adubo ketuki mana sanribalila sidi mapuroy ba tomsaw natta na kanasu kang jabanati. Duna ketuki asibu yam na fabi masamasu amat talay trabasu kulgi masama na usingbo yam na luna kanjabi niya na launay. Siyam saba pumbaloy rabada haksang anido bukulgi mangtam na puto na lakli. Adobo ibong ogi haksang hapaku adobo tangli basingdo makongdo tugi hik tawi. Kanglum amuk lumtarak kangyang amuk yang tawi. Kumanung aduda ahing mamiyo yamayaw rabagom na su kok tilak iyairak bugom na su tarakli. Tangli basingdo masado waba na hakalawi. Mangyaw rado na mamamasani gi haksangdo nakal na tawdo na poloy na basyam saba horaki. May koy ba loy rado na yung gimidi loy ba faw ba lay ba fatiyeta na nupi karaga tawdo na isan bi mayum lom da halagli. Makoy na yum yawrak padadi oyram liba piwam do uba da isan bi mafigo hongtok da prap mangola dom da sen katto na manaw nupi toy bigi makuto tapay. Toy bi masama na ifa do na makuda tang suri machama pay do na makut masado iking itay do na makuto macit lentat do na layram bani. Toy bi macih na makut parak paduda mamito ka na pay ni yang kalai. Manaw nupi gimit yeng do di isan bi sway lawi adobo saw na ichan bi. Toy karino nang tawri siya tado tang si tado ose piro nang ngawra bro piro haydi piro da na. Si hayda na isan bi manaw nupi gimakut tagi tang do munna bo nari. Adobo manaw nupi siriwak alamadalay kibana machini hayba kangkidri. Mamito ka na yeng do na machibo makut na mana kangin indo na
pairiba thangduna masida thillagi matagom chensilakli lairiba nipi singduna chenselakduna thoi thoi bibo makhwang konduna phatjalli nupi ama sangsenuna ichanbibo hugatpiri isanbi tapna hawalaktuna manaw nupigi matawdo yengduna mamittagi mapi taana manawbu nungaituna yengna kapli mama mabungkainabagi maisakna manawse wakhal soirebi haibado oirabra haidana thoi thoi bi madi mamito masida khana yengduna mabu faribado thadoknaba muktuna lai pairiba thangduna mabu fariba nipi sungduda amuk lenaba hotnai adawi senbi senselaktuna manawgi makhuto ta phaduna thoi kaino nangna tawrisa thado thangse thado haibane si thado si haiduni senbi manaw nupigi mamaida khupakna thajinki thoi thoi bi masena khupang tharakpaduda tumin laiki senbi lairiba nipi singduda amuk onsenduna inising aigi inawse amukta punsenminasi adu natrabadi yararoi somna thoi thoi bi mabo mangol khong tenduda makhong makhut punsenduna thamlaga masa matomda thangna lentha chakhiba makhutto masini hida khapiri nupi singdu su hanma ngamdri ichanbi magi matawdu uraga wakhal soiribra kari tawribano khangdre bi manaw nupi siga karamna thamlamduna makhong thangduna satkani anasu ngamnadri sanbi amitagi mapi leptana sinthaduna manawbu yengduna lai thoi thoi bi madi masida amuk mamit khana yengduna nang khangni haibugumni lairiba laikai gi nupi miyai selebi amana ichanbi da onsenduna sanbia sumaina sumlaibadi yaroine nangbo nandon keto kido kaurusone aduga mukta kari kari no yangansi mana khangde ngamloi hairegana atopo khulagi amaibi thiduna yangallabasu salo amukta kaurusu aikhoi yengbira magena naw nupise shumne ichanbi mana keto kibu kaururi keto ki madi haraubuna loikri irujaningbaga thongra teklakpaga onthokna matang saba haibada oiri keto ki harau ichanmina kauba lakpado mikup ama fauba panthade adumak ichanbiga loinaduna laklammi thoi thoi bigi manak yauraduna keto ki thoi bigi manakta sangsenduna famlaga kari no yengli keto ke yam kupthana yenglaba matungda ibe mai sanbia nanaw nupi sita sengna wakhal soirebi haibado oire nabung amadi namagi matawdu urubadagi oikribani adubune nangna phajana loinabiyu mabu tathi tawbiganu luna tawbiyu mabu loinabibadane nungsina loinabiyu mangonda wa haibiba matamda ingna tapna haibiyu hausikidi mana pothajanaba aina lairol ama swalamlage si haidana ketoki mana ngarang yakai khiba thawaidu kana khaganda yamna hai singna thoi bi magi masada thajinduna thawaidu da lairol sonduna magi apam khuding khairamduna ngayak sigi oina thoi bi mabo pothanki ketoki sanbida onsenduna ibema nangi na naunu pise thamoi saukthokpa ngamdaba wakhal saukthokpa ngamdaba haiduni aikhoi pumnamakse asiba macha ngaktaniko ahan akungi wani adubune na nause phajana yengsanbiyuko isanbisu hoi ine adu ine mana thangnung paiduna tawribase sibu ketokina tawraroida adum nadi kaisu hek nungda nungaitradi inegi nakte hek selaw isasidi isagi damak ine lairiko shumne ketoki mayumda chatkri lairiba nupi singduso hore lekpo ina laklagay hairamduna chanakhirami sanbi masu manaw nupi sina horel wakhal taraklaga chajanabani haidana imungi thabak loisenduna sayen sang khajik thongkatli mana sakhumduda mangduna famlingai magi maning adomda kanagumma lepsi lakpugum tawrakpaduda maning onthoktuna yenglai adabu kanashu lairamdi magi wakhalna oyamgani khanduna isenbi mamaidu amuk laisilaktuna tawriba mathawdu loisinnabu hotnari nakalamaromdana ngasaidigi poloiribani aidana tawriba singdo masagi matungna miyoyam laibagum tawri sing phaniam tharabasu haksang anida tummo haiba yadana lairi ngasaya yoktagi tawrakpaduna hausik numitna kokto laitharaklabasi phauba haksang singdo tumdri nisu ama satki makhoi mari mangata ngai hori paida oiriba ama aibado phauba makuk ngauba haibado oiri
Sukui mana baidia oina chalak pasi sumna tauba amukta thegnadri. Masasu kirum tau fawi haidana khanjai. Ibongogi haksang poloi ribadugi mapada makhoi nipa ni leptuna mitin sai amamam paiduna kakak thinduna haksang singdu tomkhina ba kanna hotnari. Somdana ibe tongi masa poloi riba nakandana khunja nipa aniga baita amai baduga makhoi laibani. Makhoi suado mangai amai badu yauna haksang do tumna ba kanna hotnari bani. Ibongogi haksang poloi riba nipa anido wari sumsanai nipa mana. Itao, aidi imani ekpokpadagi thengnadrina sumna mama macha ni punna siraga nongmadada poloi basa. Aduga ibongona siramliba khusi asinadi amukka hena ngakre. Aidi ngarangtani aikhoi asifamda likminaribam. Aduga mana matau karamna mangsitamna chatlaga siramlibano. Adusu makoka masaga tongan. Sumni hek haibaga ibongogi akakpa makokto mainungdudagi ontharakli. Maisak lubagi mamittu sunna amasung thoktuna tharak yanduna kari makhoi anida yenglakpagum tauri. Phibamdo yaurabada nipa anido kanna lauramduna mayum lomda sienki. Somduna lairama makhoi ahumsu kaidaurage duna sensilakpada uri. Ibongogi akakpa makoktuna laimaida taduna lairamlibado madu ubada nipa anidu sulauduna senki. Amai badudi makhul sunatta thauramamagidamak mabu kauraklibανina thauramsibu loisilamdaba yadabana ngasai tawkhiba komduda ibongogi makokto khangkau kauthagi. Masaga tumba nangdringai ibongogi haksangdo mainungdudagi fat mithen saiduna thinduna makhada inthaduna komduda inthakri. Loiraduna laipaksingdo sat khomjinduna phumjelami. Ibitongi masado amuk laimaidi inthaduna komduda amaibaduna laipaksingdo potchinnaba hotnaringai. Anago masaudaba mana amaibadusu komduda intharakli. Amaibaduna mamai laithokpa nangdringai laibaksingduna matomnata phumjinkhiduna amaibadusu ibitongi asiba haksangduga punna adumak thawai thararedo lainung aduda laibakna nansinkhiduna. Somdana senkiba makhoi mariduna pausingdo tambadagi kunja pumnamak manglomda laktuna yengbadadi asiba haksang animak phumduna lairamli. Amaibasu lairamdri. Madi amaibanina laitaina duna mayumda halamlani khanakri. Magi mayumda hanakri kunja singdo. Mama mabungi pausi taragi ischanbi masu nungaijadi. Manaw nupigi matausiga mahakari tawgadabanu khangdri. Numit tarakpada nupi khara laktuna isanbi machil manawga laiminari. Somdana ibesa hoiramdosu nupa naha khara laktuna lairi. Adubu ngasidi mapalda amata laitri. Imungda loina tharaga tumli. Ahingi matam oisilakpada ngasaidigi asiba magum tumduna lairamba thoi mamittu khangpang thoraktuna. Ako ibadu korok mamittu otuna yenglakli. Mana tonduna susut singkatuna manamma nambagum maithung adusa sumamon noki. Somdana ketoki masu kogi manglairibadom da laktuna nahan mana haudokiba thawai singdubu amu parei hanjelami. Mana dumna taubada laira kulakta migi sajin sayada naptuna lairamba thawai singdo kanna lau khonglamduna maikuwai manilwai pairaklaga magi yata phamda lainakri. Adubu thawai amadi musin muna wangthrang wangna ketoki gi mamangda yamna sauna leptuna lairi. Ketoki atai thawaina mana parei hanjanbada magi mahan phamda hanjinkhraga thawai asina hanjindriba karigino khanduna thawai duda onsinnuna ketokina. He thawai nangna nahan phamda hange haidradana sida leptuna lairiba karigino. Thawai duna He amaibi nangna aikoibu kauthokpire aduga ichinjak itha amattasu tamdana amuk aikoibu ihan phamda hankro haibadi karigino. Ketokina Kari noigi nachinjak na tha noibo aina kari sintha piduna karigi nachinjak na tha tamgadawriba. Thawai duna pumnamak oiduna su nangna aikoibu hawdokpani ichinjak pidaba yaroi. Ketokina Oh nang nachinjak yamna pamba natra si haiduna makut kutum ta sinduna machin mayada pushanduna lairula masonduna thawai duda langselli.
Adumna taurakpada namkandana lairamba thawaidu maisa pangbugum kanna lauramduna maikhu onduna paiki mafamdudagi mangki ketukina kaisu laitaba thawai manasu ketuki aibu singaduna ketuki aina haiba wagi mayokta laijaba sai kari sare haujiktia si hairamduna ketuki mayumlomda prap halakli shomduna toy bimadi thawai amana sadongduna laiba oibana Famungdudagi fuk haugalakduna sakhum madu tamna sangki sakhumdagi thoraklaga nupising amadi machena tumliba lamyai ka aduga sakhumga lonaba thongjenduda leptuna mangaktuna oida amuk yeta amuk ketha tawduna lai adumna tawramlaga khangodi tumlibi nipi singadugi mayai thangba nipi duda songsenduna nipi dugi mabukta makhutna pairakliba thang suriduna thinjankiba Nupidusu amuktang kanna laurai mana laubagi makolduna mafamaduna lairamba nipi singamadi sanbi mikap thoklaktuna yengnarakli wairamliba phibamduda makoi loina pakatna hauna lauduna koi senchenai thoibi nupidugi mabuktagi ikheng kaya sentharakpu uraga harauna khangna noglai thangdu amuk satoktuna nupidugi mamitta amuk khangthen thinjalli nupidu fangliba saina singdu wana khangjari Siba sungamda, sienba sungamda, kak singnuna laiba matau uraga. Thoibi amuktang pena noklamnaga. Konjeldo nupagum saurak tauna masilda susoli. Aigi thoni tauriba aigi sentani. Nambu aigi ichinjak ita oigani. Si haiduna thoibi mana pairiba thangduna. Nupidugi mangak samdo hangkat handa maridak mangarak lienduna hatoklaga. Nipidugi sentharakliba ikheng singdo yamna hauna marei sangna tingthoktuna leksali Nupidugi thawai loba loibaga mafam asidagi senkhiba nipi singdobu tanarakli atai nupi singdudi manak nakpa yum amada pulap sensinduna laikri isanbi madi ketogigi manak tamna kanna tung hanhanduna yenglaga selakli mana sum selakpada ketogi hoige thonggalduda Nupigi sabahan manbi ama leplibadu ubada isanbi ketuki woirabu iningdana kau-kauduna sensilagli Ine ketuki Aikoi toy madu kainom to Wado loisinba nangdringai Leplam liba nupigi sabahan manbido mamay lay torak paga mapaasanakri Nupido ubada isanbi mamit kado lauktoktuna Toy nang isida matabukaramna Toy madi masina hairibadu tada nukmi tauduna sumsang silakli isanbi maning tapna handuna manauda kini yengli kanghode toy maya karak siklaga masi tamna thangdu langakpa adubu isanbi mana laithokibana hankri sanbi mafam sida kuina laiba sumde kanna hanna yanglamdana mayum tamna silakli toy masu machibu halagi matagum tanarakli Sanbi mana fana selabasu hanagi mafamda hekta matai masadu wabana loi adubu sienbadi lepti toibi masu masigi manakta sum naksilagli sanbi lain tau sanamahi amadi kulsibu koliba ibudo pakhangba anibu mapukningda sena korum charai lain tau sanamahi amadi kulsibu konbiriba ibudo Karino, nasu aingonda taubiriba sibo nasubo amukta kiba sidagi kanbiyo nasu na karilan kibagi asuk tamtina nasubo tengna halibano Mapukningday sormabu kurum saduna mamita mapitaduna kangsari adubu toy bimana yaukselakduna isanbi magi makongda tablaw na parai isanbi selambadagi makong parakpaduda upsanduna tusalli Mamay fatlay thorak pada manaw buyeng dunay isanbina Toy, kaino nang natawrido Toy nang isibo kangrabro Karino nang nangasitawrisibo Toy bimachi na hayribo do tadi Tamna sang silak do na machigi makawrido da melakli Sanbi manaw gi makuto tadoklo haybagum chiet tay Adobo toy bi masi na wana kangbo do uraga kang na nokto na Amuk kihena kan na metchali Sanbi makut na manaw gi makuta tarambado tarakidri mamito sutap no isankri Hawai ga haksanga kainaramday haiba matamdo yauksilagli Sanbi mahaki tanja sida Toy bigi nunggonda yauriba tawaido kanagumba mana kaurakpagum haksangduda laiba ngamda maiku ondo na pai thoraklaga mabu kaurakliba mafamdo tamna pai do na satki
ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯂꯝꯕꯗꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯂꯣꯡꯅ ꯍꯥꯏꯊꯈꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯦꯇꯣꯀꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯀꯦꯇꯣꯀꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ "ꯍꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯏꯈꯦꯡ ꯊꯛꯄ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯤꯛꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯏ꯫ ꯃꯔꯝꯁꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯑꯄꯥꯝꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯀꯥꯏꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯜꯁꯤꯗ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯅꯅꯤꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯧꯅꯤꯡꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯧꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯍꯜꯂꯨ"꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯦꯇꯣꯀꯤ ꯈꯥꯡꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯝꯆꯧ ꯃꯥꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯁꯤ ꯃꯥ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯁꯤꯔꯥꯏꯗꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯒꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ? ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯐꯠꯇ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯤꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯄꯨꯡꯇꯨꯝ ꯇꯨꯝꯂꯅꯤꯗꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯍꯩꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯤꯔꯒꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯥꯃꯜꯂꯛꯇ꯭ꯔꯕꯗꯒꯤ ꯃꯤ ꯈꯔ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯈꯛ ꯐꯤꯕꯝ ꯀꯥꯏꯅ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯁꯤꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗꯨꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔ ꯏꯆꯟꯕꯤ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯃꯪ ꯌꯧꯔꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯂꯝꯍꯥꯡ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯃꯐꯤ ꯃꯔꯣꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯏ ꯉꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯏꯆꯟꯕꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯀꯟꯅ ꯃꯦꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗꯨꯗ ꯏꯈꯦꯡ ꯇꯩꯗꯨꯅ ꯃꯃꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯈꯔ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯆꯤꯟ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯟꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯈꯧꯔꯤ ꯃꯦꯠꯈꯤꯕꯅꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯗ ꯁꯨꯝ ꯂꯩꯕꯅꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ, ꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯨꯕꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯕꯤꯕꯨ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯒ ꯃꯪꯒꯣꯜꯗꯨꯗ ꯐꯛ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯛꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯆꯦꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯇꯞꯅ ꯐꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ "ꯏꯆꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯀꯩꯅꯣ ꯏꯆꯦꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ? ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯏꯆꯦ"꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯟꯗꯨꯅ "ꯏꯅꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯒ ꯏꯃꯥꯒꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯈ꯭ꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯆꯦꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯅꯣ? ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯈꯧꯔꯤꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯃꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ?" ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯡꯉꯛ ꯉꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯨꯗꯨꯅ ꯏꯆꯟꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯦꯅ ꯃꯃꯤꯠ ꯈꯔ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯆꯦꯗ ꯀꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯏꯆꯦ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯕꯨ? ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯅꯅꯥꯎꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯣ ꯏꯆꯦ"꯫ ꯏꯆꯟꯕꯤꯅ "ꯍꯣꯏ, ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ"꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯪꯗꯦ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜꯂꯣꯝꯗꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯥꯒꯜ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯈꯖꯥꯏꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯥꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗ "ꯏꯅꯝꯃ, ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯏꯅꯝꯃꯗ ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯒꯦ"꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ "ꯀꯔꯤ ꯂꯥꯟꯗꯅꯤ? ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ, ꯃꯤꯒꯤ ꯏ ꯊꯛꯄꯤ, ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯏꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯍꯥꯠ ꯊꯤꯅ ꯍꯥꯠꯂꯤꯕ? ꯅꯪꯕꯨꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯀꯥꯏꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ"꯫ ꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯏꯟꯊꯨꯗꯨꯅ ꯐꯨꯔꯤ꯫ ꯏꯆꯟꯕꯤ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯈꯥꯝꯅꯤꯡꯉꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯍꯧꯒꯠꯄꯗꯤ ꯉꯝꯖꯗꯦ꯫ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯕꯨ ꯈꯥꯝꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ "ꯂꯇꯥ, ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ, ꯋꯥꯗꯨ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ"꯫ ꯂꯇꯥꯅ "ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯅꯕꯅꯣ ꯏꯅꯦ? ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯇꯧ ꯉꯝꯕꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤꯁꯦ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯦꯜꯂꯒꯗꯕꯅꯤ"꯫ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ "ꯂꯇꯥ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯗꯗꯅ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯇꯥꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯄꯨꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯒꯅꯨꯀꯣ"꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯦꯛꯄ ꯌꯥꯎꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯨꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ "ꯍꯦꯔ ꯏꯆꯦ, ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ꯫ ꯉꯔꯥꯡ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯁꯤꯗꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯅ ꯏꯆꯦꯗꯨ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯍꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯊꯥꯖꯗ꯭ꯔꯒ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯆꯦꯗ ꯍꯪꯕꯤꯌꯨ"꯫ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯃꯆꯪꯗ ꯂꯦꯞꯂꯨꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯏꯆꯟꯕꯤꯕꯨ ꯍꯨꯒꯠꯇꯨꯅ ꯐꯝꯍꯜꯂꯒ
Sanbi hayo, asengba do, kigano, achumba pumba hayo, asumbagi damak siba kiba yade, lata na hairiba si sumbra. Moigi mamabo na naong hatpani hairi si sumbra hayo. Sanbi mahag haktan uhawbo oirabadi, manawgi damak song thokto na, manawbo miyat pinati na kalamba yabani. Adobo miya mamangda taukiba oiba na, lot pa yararoi kando na manawdo nung siniyengdo na, nupido na hangliba wahangdugi paukom pirakli. Sumini. Inamalata na hairiba wasisum. Adobo aigi inaw singarang imagat tatsawgagi piwamdo urubadagi. Karino matawkri. Ineketuki na yengbido na mabu potana ba laisol sondo na potaki badagi. Fanateng laba fawba adu magtumdo na laibado da. Ay suwara do na ngayhak uigi kando na. Mayam manakdo da tumbayaw sabani. Adoga inedo na kan na laurak padagi. Ay ko'y loy na magmikap toglakpani. Adugati si haidana wari makhataba ngamda hikap to na lay. Nipido na amok. Kaidaura ba? Adudagidi kaidaura ba no? Isandi na. Adudagidi ay ko'y kida na loy na magsilakli. At ay di kadom da senki ba no kangdi. Ay di ineke gigi mayumtam na sili. Ay inehoy gi yung gitonggaw yaw ba daw. Si haidana ngarang toki ba manaw na magi makauri metpa mana wakal manglamday manaw gi masadagi may kugo mga pay toki ba do manaw na wakal mangki ba pum na magwari lirakli sanbi gi wari do taraga latayam na sauna. Oo, nang nahaining lisidi may kudo na nanaw nupi sidat sang laga pum na mag-ohen manisini niya may kuna bumihan na bro ay dilim na tokpa yaroy ay gi imabo hali ba mahakse hatta na tokloy siyum na hay na do na layri ngay Shom na tomsaw mafimaro at karayom sendo na magi no pina chakum da sak thong do na laingay lo na thoglak to na urel khogi mataw lukoy gi mayum tam na khongthang yang na thang do na chaki purel khulasi makoy gi khul sidagi khul manga lan do na laiba khulamani khong na chatlabadi horel ahing nongyay do ni yawga dawriba sangari gumbada chatlabadi ya changla ko matam da yawga dawribani Shom na ketoki mahadi wakal nungairi mana thakpa lang mana sinba kujil taurang na may paglakpa si ubada machilda mamon tanok to na laikri mahagsi amay bi oirabasu afabagi lamdadi amati hek haiti fatabagi lamdadi magalamba paningay laiti dunamigi laigi tauram kaya tawbiyo haiti mangonda amay bi oirabasu haitaba amay bi niyetana aduna mana sauning badagi magi makong kada pum na magtam na bakot na raglibani shom na lata toy mabu hat kaniyetana adum tawdo na layri sanbi manaw bukaning labasu upay laytaba haibada oiri lata mana toy bigi masampay dana toy bi mabu saw na nganglingay kanghaw na toy mahaki haksang da may kugumo pay silay may kudo na toy magi haksang na paisin kibado kanamata na uhawdri. May kudo hek paisin kibaga toy magi masampoy riba latagi makudo tapay do na laytirai. Tum na tawbadagi lata naba na kan na laurakli. Latagi makuto toy bi na maya na kan na sikli. Lata makuto hadok na bakot na'y adubong amdi. Layri ba mi singdo siyan silakto na toy bi masampoy do na lak na singtoy. Adubu latagi sadong macit amadi pakri. Lata makutto da yenglaga kapli. Toy bi latagi sadong macit tubo macindu da sikto na lata da kana yengli. Toy bi na sikkiba latagi makut mapado musin musyalak pugum tawi. Toy bi gimisang no ngang lobo no pido su sang silak to na. Toy bi gimamay do kupang na safukan na tajanki. Mana doon na taba da machil da sikliba sadong do patpay torak to na layriba nupi amada pali. Nupi do haina da ba na hantok say. Kupang na tarak liba nupi do da amuk song sendo na makawri dong mitli toy bi na. Toy bi umang da layba sa amagi matawgum na sungarang-ngarang ngangli. Isan bi manaw bu kamtok pa sungamda manaw do unsin do na kaw do na lay. Toy, kayo nang natawri do bo toy. Layri ba singdo siyan silak to na toy bi bo singtok to na nupi singdo na masampoy ba yaw mamit mamay da tajan ba yaw tawri taway sangla ba toy bi madi tawri ba singdo naba kandi onsan na amadamu makuthan tawri miyam do matom ta na sumlak sarak paduda
oiraroi khanduna toithoibi mabu faaduna puraklaga hulgi maira sang lairibaduda makhong mukut punduna thamli shomdana sak thonglamba ketuki thawai sanglaba toithoibi bu fakibada masada karino ma faurakli mak sak to sasat loisanduna mapuroiba bu thirakli mapuroiba laiba udabaduda kadom satkrabano horel halaklaga maina sak sajara sini khanduna sanbi hoida para lakli mana lakpada isanbi laimaida taaduna lairammi ketuki prap sensenduna isanbi bu hugat piraga Ibiyama isanbiya kaidawre karino tawramlisibo nanaw nupidiya. Ne, ay ko'y toido si hairaga kapna ngarang ahingdagi na nga si pauba tokiba tawdok singdo loy na lirakli. Wari singdo tarage ketuki makut-kutum ta sinduna wakalda laksayda hayda na sonnay. Adobo machilda di isanbibu tiyam jinjaduna. Ini esatto na isato to'y bibo karisu tawda na bahay saruge ini na sing na ba malay. Si hayramduna ketuki prap amung mayam lairibadom dalakli mayam lairibadu yauraduna mayamdu intok duna mayaiduda sanglakduna ketuki machilda lona lairola masonki mahangna lairoldu hek sonki baga toithoibi karisu tawdaba magom laimaida bom haitakri ketuki yam phabi saduna sensinduna toithoibi bunga khatpiduna Ibiyama toy-biya, kay daw ragin nang ba? Hagulosi, inilae, kay sutawro, inilae, hagulosi. Si hayda na toy-bigi masado fat nomi. Ito kilay riba kunja miyam dudamu onsanduna. Miyam pom na magkarino taw biriba sibo, ang sinakarita oram lagi. Ini mihat piya sibo kang katpigano, ay gikudang sida sadong paglibasya, madugi hingsabi dunani. Kito kina, hera ibiyama lata, ang sinataw yaw na taw budi oiram loydana. Adu hanaga manadana khara ure khanglabadi akhang ai tanaduna angang sibu yengbigi haibadi khande angang sibu hekta hingsabi mihar pini haibadi langani ko latana inena asuk yamna mihar pisigi misang sangbiri sibu inena insinduna ta holibro angang sida latagi wahai du de ketuki mamai ki tangang silai adu yam haising lochinduna Ibiyama, nangi wahaydo karakan mali. Kul sida punna lay minariba ay ko imasyel sega maiga tatok ta sintong nagadaba sida. Adom na hekta lana pautok pa dilangani ko. Latana. Oo, ay imana sira ba si pau ba sega maiga tatok ta sintong na doon na lay higadro. Makoya ni giawayaw kumdo nga sige loira ro'y kanglarado na kara ahal oy rebing nipiyama na. Hay keto kaya, yari to. Nangsu angang sigasap manay. Hay lata hay biya, nangsu yari to. Angang nang halo, al siga onsin na dana kanaraga nangi karilem jabana. Latana. Hera imabo ki wadu da ay dilan bani sini niya. Ay gi imana siri ba sima sige mihalpi sina haliba. Ay ga kanari sina mihalpi sige misang ba mihalpi si sum tamlaga kanana kangya. Matang nang su ay sumana loin halak pa. Latagi wasi sumi hay naragli. Niyam dusu. Adabu ahal nupido na watiyam lakli. Yare to. Amasu kahida na basum daurasi. Latahan ng sunamhagi mataw mga pangtok na batawro salo. Ado gane keto kinangsu. Nataw nata na nataw sarurano. Pulli ba ang dumaram laybagi maral laybagi pulini. Ado ga karigom ba ang nupi masa sibut hadok lamba. Nupa na traga nupi ado da. Toglak pa afafat tagi daita pum na mihido na pugat abani ko. Mayam ay ko yung dasang narasi. Siyom na mayum dasang narakli. Keto kimadi mayum da halagtuna mangol da harido da makong yantaduna famlaga wakalda kang ni ko lata haibinang keto ki ay si kanano haiba kangange haiba sabi hanubi ng sunungay ni misi da takisano som na tomsaw nung til numisap yung baduda purel kuyaw gada ba kulanilan gada ba watlingay da layba lamrong amada famduna maana purakiba cha taksindu sari mapukning da suasyum na kali ay lambida hing panbayadi. Keto ki aray ba no pinati. Kari kumbay na hing hanjin dabada magi satibat o ay dubut harakto na. Ay na kari tauri kanagi mayokta kari taurka dauri haydana. So ita na tirakani. So na tomsaw prap sa sinno na muksat pahawi. Matam na sumsat kibana. Numidangi matam yauksin kri. Numidangi matam yaurabasi pahaw magi nupa na mayum na halakta basida. Keto ki kari no kalli. Adubo toydok na di kanjiludi. Siyom da tomsaw umasu kulla makakta ngayre lan gadaba. Kulla sihek lan baga. Purel kuyawragani.
numit mayum sang krabasu tom sau khong thang liep tana thang ni shom nana ketuki ma su lai sana pham ka du da sang duna thoi thoi bi ki nunglon da lairi ba thawai du kau thok tuna thoi thoi bi ma bu ha na ba ya thang pi ki aduga machil du da saw na murum murum son duna saru khara pu thorak tuna khudak du da saru du na nupi gi saban man ba mitamani khak sari mitamdo ek saba loi baga mitama mata pai khatuna machil da sumna soli ai bu usit na ngang ba khang loi ra tu lata hi bi ma nang bu aina tarai hek ta khat ka da banati numit kaya ni ot ki gani aduga khat kani si hai du na mitam du da laiwa kaya son du na sabau matu tare tu na sak thinjalli shumna maniam laita bagi nungai tu na kap tu na si ba lek pa lag li ba singduga wari sadu na lairam bilata khanghau da na masado mathong maram khangda kak thindu na nark pugum tawi shom na ketuki makota sahiting khangama pai da na machil maya da pushenduna lairola kan ma sonduna mitamdu gi khoida uma pa sapchana thinjalli lata phamlam badigi laimai da tharo onduna mabuk thilli haidana ketubi machil da murum sonduna tingkhang singna yomlam ba mitamdo thumuk macha du upsinduna thamkhraga atopa mitama do amuk ta pai khattuna mitamdu da munna yengduna ahalama oibagi wa ngangdaba aigi ithau nattana ithau sai haiba khangidana hanubinang ti haidana mitamduda ngasagi watim kibi hanubidugi maming matha panduna lairul sonjillaba matung manakta lairiba khoiru thaumaiduna saru sab mitamno mai thaba horai mitamduna mai sakpa horakpada somduna tumduna lairamba hanubido masado maina sakpugum saraktuna mikap thoglak laga famungdu da tharo oli famungda olambadagi on tharaktuna famungdu dagi leibak makhadu da amuk tharo oli mitamduna mai sakpe heliba makhai hanubido sare sakle haidana koirau laudana mai sa hena phangbugum tauri mana koirau laubaduda macha masu loina sangsilaktuna yengli hanubiduna sare dana laubaduda mamau nupiya mane sing bartilla ma pusselaktuna maniamda jwai hekta haisilli dumna tawrakpada somda thaliba khoiru thaumaido matom ta mai mutkri ketuki ngakna thaumaido de yengli somna tharo olamba hanubidusu masadu khara ingtharakpugu chor sang honduna lai adu mai thaba haukrapa makhongdudi maina pukraga ising hanbagum handuna lairi ketuki magi thabak ama kaibaduda sauningbana mitamdugi mai sakpa haururaba makhongaduda sauningna thang macha ama paikhattuna thabat yali somda hanubidusu maina khara ingtharakpaga thangna yanbagum amuk chaina phaurakpada nattanai kheng kaya makhongdudagi atat akham laitana tarakpadu uraga alugi macha mama upum namak pakhatnakri kamdauni sidi khanduna koisen chenari ketuki sauningbagi mayaina makuta pairiba thangduna mitamdugi mabukta hanjin thinjalli mana domni hek taubaga somda halnupidu sumayadagi khengkaya othaduna aroiba oiki nakalamaromdana tomchau masu aroiba khulladu lanthokduna purial khulgi khunjil yaukselakli ketuki masu asuk thenglabasi phauba mapuroibana yumda hanjelaktabaduda masadu khara singnaraduna laimit thandana mapuroibabu yenglakli somda thawaiduna thoi butam thina makuk thadattuna hatlaba matung makhong nama amasu masadagi thadatpiri makhut khusa taradusu amamtang oina thadattuna mafamduda pareng sana thamli thawaidu thoi bigi phibamdu uraga khangna noktuna mafamdudagi maikhu onduna paikhirami ketuki mamit uisalambadagi fatpang thoktuna nang magna aigi thabakta ai dapan piraba aina de nangbu ipuroibani kanbigi khalli aduga nangna aigi mayokta leplabanina nangi su aroiba oiba tabani si haiduna ketuki magi thawai mirel du bukau horakli tomchau masu purial ko yausinkri tamchiraba thawai du supai du laklaga ketuki gi mamang de lepli thawai du onsenduna ketuki na he thawai mirel kulon mga lanuna chatlaga purial ko tamna chalo aduga aigi ipuroiba oiriba tomchau mabu thawai lauduna nangi aroiba nachinjak na tha oicheruro
Thawaidusu aroiba oiro hairakpaduda harauna ngarang ngangduna purel khulgi maikai pangki. Shomdana lata amasu lengba tinba sum henjilakpadagi wakhal mangba haibadu oiri. Ketugi masu sor thabet honduna shauna ayengba amada yengtuna lai. Tomchau mana purel khulgi kunyai yausilakpadadi ahingi matam haibadu oiri. Lambido miya mata susati mahakki tiki romdi tawi. Mana sum setlingai matung adom na miya may inarakugum tawi. Tomchau ma khangi. Magi nupi na magi thawai law na nabatharak libani haiba. Hanna yengu batawda sa lambadagi hina kong thang yangkhatuna mataw lukoy mayum yaw na balakli. Tomchaw gi matungde inarak liba thawai duna. Laikhidrabat tomchaw gi mamagi konjel sana thawai law ba yana ba mong da sumba haurakli. Imagi ibungo tomchaw. Ahing nongyay atyeng basida yang daw lambi siday jana tom takongdoy hunbadi kaday no imana isabu itada sina kondo na komlang ilage tomsaw thawai duna dum na mamagi konjel sana kaurak paduda thawai duna songkiduna salambadigi mamay laytok duna thawai duna mamagi saglolaw duna makut katuna kauri badugi may kaida ima kauduna silay. Mana doon na silak pa na thawai do sumingok mitaw do na mamagi saglon o irambadagi tap na may tong do musilak do na sangtrik sang basingli kaya manakap turak iba do ubada thawai do gimanak yauramday tomchaw mana lakli basi kaday dano magi mamadi mana ngang pitru o iringay de laiki lening singay madu ning singak pada tomchaw thawai do da munayang lam do na mamay layraga mataw gi mayum yaw na bakan na siyan silay. Thawai dusu sabtra tauduna tomchaw mabu charagi halagi matagum tanarakli. Tomchaw sum silakpana mataw lukoy hoigi tonggal yauk silaktuna loli ba kontong saydo songsinki. Lukoy hoigi kontong he kansinki badagi thawai duna sokpa lansin mangamukidri. Kontong do lansin ba kayar ko narabasu yumlay oiri ba lining taw sanha mahiyamadi inkon kon ba lay mahak laybana. Kontong lansin mga namdi. Thawai do kan namuktang lauram laga mafamdu dagi mangkirami. Tomchaw yumdu da sanglak do na manggol da kakat do na matao bukawi. Itaw lukoy, itaw. Tong tin do na kan na kawarak pa do da imong da tum do na layram ba lukoy amadi matcha mahagi nupi makoy loy na toglak do na tong do hang turay. Ita sa da na matao tomchaw na mahagi tungjil da lip labada. Lukoy tajada bang ngakpa haraw ba pumapun senduna mataw da kaurakling. Itaw, karino asuk tajada na ahing sida nataw ita lakli ba sibo. Tomchaw lukoy bu imong da fat in senduna mamang tong dumano oy na gamlom senduna kan na sila pugi sordo amuktang sang na kontok do na tomchaw na. Itaw, nataw na nga silakli ba si atay karigi sunati. Itaw gi mating amatta ay ngonda pangbida ba yadi ka na lakli ba ni. Lukoy na, kari mating no ni itaw. Itaw gi mating mo kari na tawa ina pangwi daw riba no. Tomchaw na, itaw, ay ginupido si hairaga wari pumalirakli. Lukoy tomchaw gi wari do taraga. Ison tuwag pa ni de itaw. Wakal yaw mandra ba hay do ni saligi maduso. Tomchaw na, wakal yaw da ba na titaw. Mahana dom na taw ba korak ba matamduda. Ay nakubak na kunam na pudo na warak haw da bagi pangli ba mahini. Lukoy na, pare, hawkra ba di hawkri, hawksik ti kamdaw ni. Loisan gani hayba wado, amukta na bataba ni. Atay layri itaw, sakan amuktang sako. Tomchaw na itaw, sakto di ko na sarage. Hawksik kuldo, kariyoy lang gani hayba ngamdi. Ay shot, ato po kulda. Magi, mayok tatabag tawrak na basat kri hayba kang magini mana. Magi tamtiba thawai do na thadok laga tana halak do na thongal si phauba tanarak libani imagi konjel sana lambi da su ayu sumna bo khonarak libani taw lukoy na phari taw do di ai khoi gi makha thangba yum sida hangtak de yum honglak pa amai ban ha makaklai yam na haiba amai bani maming na khomai kawi mahabu hekta hairu rasi aduga hausimag aigi sangari sida itaw hoigi kulmay kay pangasi nataw su yauk sagani sumna mataw anido amay ba komay gi mayum dalagli
Shomna ketuki mana takiba tawaiduna mapuro ibabu hatpangam kidre kangbada machilda sauna soli ketukina. Achacha lakshahida kajikta ngairaba kanda kuraktagi nantokida. Shomna mana sauna lairingai magi mayungi akoibada karino matawri. Miya mana maning mamang koy sien bago. Ketuki mana tawai sibu kauthokpo numitta aroiba machinjak mathadi magi igi mari oiriba mapuroiba butamlakani haidokraga ngasi mapuroiba na yum thadoktuno sien khiba tawai sida mapuroiba bu tana halubasu phangkhidrabada tawai sina hausit magi mafamda kaidarakpa yai haidana khanduna lairi tawai dusu ketuki na lairiba lai sanafam oiriba kaduda fansong silaktuna Matin ara taduna sansaduna ketuki manakta sum naksilagli tawaiduna amaibi nang na aibo ahan ba yakairak pamatamda hai kiba nangi na puro iba bu aigi chinjak aroiba oihangani aduga ngasi na karai ketuki na ngasi pangaudrabasu hayeng yadrabasu matangayo tawai na kari haido kiba wangak loidaba oirabadi karigi aibu kauriba ha Yaroi, nang na aigi aroiba numit ngasi oyu haikrabani, aduna ngasi pidaba yaroi. Ketuki matasay, karino mana ngasi taugadaba sikalli. Nakalamarom na lukoya madi tomsaw na, amaiba komaibo haisaduna, tomsaw hoigi kultam na sangari do lakpahawri. Ketuki tawai duga mukna bahawri. Adubu aduk tamtikraba tawai duga mana di kamdaw na muknaruni. Nong kara-karangan thorakpa adoaida kunja miyamdo toy bigi misido ubada koy sen-senay aduga hanubi amasu sirambagi kunja miyamdo wakallamada thoknadri latasu wakal tadana lairi nakalamarom na naan ibe tonga lainungda punna phungkiba amaibadugi imungi mi laktuna amaibadu halaktri nakoy kholda satkibadagi haidana pau tamli lagliba amaibadugi imungda Kulsida thokliba singdo wari phachana liduna khoiramdeda khakna haisabadagi lakliba singdo saubudi khara phari punna thiminarasi hainakri somnana ketuki thawai thagadaba khajikta ngairaba kanda nongan thorakpadagi thawai do mafamduda laiba ngamdana mangkri ketuki magi lai sana famkadudagi sen thoraktuna mapalda pakhatna leptuna lai Somda siba haksang anido toy biyamadi hanubi edubu magi mayumda fi kupsinduna tamlaga amaibadubu tiba haukri tiba yaba tirabasu amaibadugi kungul liba fangdri numina koktol sapchana laiba matamduda amaiba komai tomsaw lukoi makoi ahum yausilagli amaiba komai kulladu heklan silakpaga masada hainadaba saum kaya phangi komai khangli Kol simi na toire fatraba thawai kaya yakaiduna sanare haiba. Makoy na sum thawsi lakpana kunyai da lairiba lampak achawbudu da miyam lairiba do ubada tomchaw na sangari do lampak do da thawsi lalai. Miyam do onsanduna tomchaw na kunja miyam pum na maghawsikti kari suwabirano kullasigi da mag-aina amaiba ahaiba mapudo na laksari. Kunja singdo tomchaw da loy ni yang narakli. Tomchaw mo wari makha tarakli kol sida thokliba siatay kanana sutokan manati ay ginupi ketuki na tokan mangaktani si haida naman wari pumalirakli wari singdo taruraga koy saunaraba miyamdo ketuki bukhala sida na hainari miyamdo gi asawdo amaiba komay na kamjilakli mayam mamukta ngaibi ko fatraba mahakpus sayrak bisik kay sukaidi Adubo kol sida hausik oiriba thukliba sihana loisin mana pharoidra mayam Shubna maiba komai na hairakpaduda miyamdo fai haiduna kumnarakli madudagi amaiba komai na tauduna mangkiba amaiba dusu laimit thanuna yeng matamda thawai thakri haiba khangli amaiba dugi imungi mi singdo kap tuna chatnakri lairol sankraba oiba na karam namuk kothuk lugani hainaduna Mathangda amaiba komai na tauduna kulsida lairiba tamchiraba thawai luisinaba hairakli komai na kunja miyam hausikti tauba yaroi laigi thauramse aduna horel numit tasilakpa oina ngairasi laitraba thawai yaudraba haksang ani dugi mathau mangam pangthokpiduna
asi tong tinglasi sumna maiba khomaina tauduna thoi bi amadi hanubidugi haksang do poloi kiduna asi tongsu tingkirami numit ma sumayum sankri amaiba khomai lai khoiram naba siam sarakli kunja khara sulai gi thau tauba yengadaba ki lairi amaiba khomai namakutta hangamaru khara paiduna lairol sonduna miyam lairibadugi akoibada saibiduna khomaina kunja miyam pum namak aina saiba hangamaru sigi wangmada thokpirakpa yadeko aina lai thau tauringai hairamduna khomai thawaidubu kauba horai mana lai khoiramba horakpada manak aduaida saptra kayamasu taurakli kunja singdu sumamit wisinaduna akiba khangli thawaido pairakduna khomai gi mamangda paiselakare hairaga famlaga khomaida matin arara taraga yengduna lairi khomaina thawai karino nangna khulsida otliba thawai kaya lauriba thawaiduna amaiba maduda nangina thau laite sidi aigi ithau pirakpagi aigi ithau tausabani kadai amai bidugi igi mari oiriba mapuroibadubu aingonda piyo ai khulsit hadoktuna chakki madu natrabadi ai khulsit hadoktuna kaidaunungda chatloi khomaina thawai mi amabu hektana khoigi na chinjak na tha oiba yabra nang madu khangdabra yade haibadu thawaiduna ai pumnama khangi adubu aibu kaukthokpada ahanbada I pitaktuna aibu kaukthokpani aduna aina loisanbada I pitaktrabadi halloi amaiba khomai wa makha tada tomchaubu kauksenduna makhuta thang macha mak paiduna tomchaugi makhuta fatlianki tomchau mamit wisanduna mamai sugatuna anaba khangli tomchaudigi taraklibi khengdo patra amada yaduna thawaidugi mamangda thamlaga khomaina lairol sonduna hangamaru seng thoidring amuba kaya thawaiduda langsilai thawaidu sumafam asida kuina laithaba ngamda tomchaugi ikhengdo marai sangna tingthoktuna leksanki ikhengdo hek leksinki baga thawaidu mafam sidagi maikhoi maniloi tauna mangkhirami maiba khomaina laigi thoramdu mapung phana loisilabada khunja singdo ketogi mayum tamna saungna lagli Ketoki manggoldu da manglaga famduna lairami makhut masa yaugan binupi khara sangsilaktuna ketoki gu puthaba horakli al singna khamtoktuna nupi amana wa hairakli hibe ma ketoki nangna tauba khoding ai khoi kunjami ham loina khanglaga laklabani nangbu khulsidagi tanthokpa haiba wari narabani adubu nangi na puroiba tomchaugi khallaga nang khulsida laibagi ayaba pire aduga matunga sumna taurabadi amuk hanna ngakpiroi khango sumna lairingai latagi imungi mi yamana lata haujik phawba wakhal tadri hairakpadagi amuk saugannarakli kethuge mayamda haijabana magi afaba oirani khallaga mayam pumnamak ai lanjare ai matung amuk hanna taujaroi lata su aina wakhal manganbani ai hantok saragi sumna kethuge na lata da taukiba singdo hantoktuna latabu hanagum amuk wakhal tahanki ketoki masu kunja miyam nangang bayaba nganglamduna miyam hanakri khoina tomsaudu onsenduna itaw thauram suloirabanina ai khoi amuk hallagi tomsauna ngai khoi taw oza mai baga saka saraga phajana hallo lukhoina yare taw marang saka kona sarasi asumna tomsau mana ngamjaba khara mai ba khomaida kachaki Homaiso harau lauksinuna mayum lomda lukhoi makhoi ani hanki tomchau magi nupido hanna yenglamda imung sangkhiduna mamang thongdu gamlon sanki ketoki masu mapuroibagi matau khangbana sangoi matek amada matom talaiki laikai khul kanamata su kauna ngangna taubiramdi ketoki madi punchi suppa naitom tana laiki matang sida wari se mapung phana loisinjari wari se tabiraba matungda mayamgi mot kamen na phongdok piramu aroi boina bikas NBS na mayambu ikok no na khorum jari